коллегаби, тӀаде рачӀарал гьазал, нилъер буго ветеринарный службаялъул 80 сон лъабураб хӀакъалъулъ отчётлъи. Цинги гьеб байбихьизе бокьун буго вищизе нилъер председатель собраниеги, председательлъун дир предложение бугоха Амирханов Харачи Магомедович тезе и секретарь Мухуев Зайнабги тезе. Жакъа нилъер повесткаялда буго суал. ТӀоцебесеб суал. Итоги работы ветеринарной службы Хунзахского района за 24-й год. Информация начальника ГБУ РД Хунзахского районного ветеринарного управления Шамхалова Далгата Муртазалиевича. 20 минут. КӀиабилеб суал буго: планы работы ветеринарной службы района на 25-й год. Информация главного врача ветеринарного управления Максудова Арипа Гайдаровича. 10 минут. Повесткаялда тӀаде жувазе, тӀаса бахъизе бокьараб суал батани, тӀайхъе, гьечӀеб батани, хӀалде байбихьизеха. Разиял ругищ? Бугони, Далгат Муртазалиевичасе рагӀи кьелаха. Отчёт работы за 24-й год. Ассаламу гӀалайкум, жеги нухалъ. Сельское хозяйство ккола нилъер основная отрасль, экономика, гьединго животноводство ккола приоритетное направление нилъер районда, цо долял бачӀуни, где-то 25 процент от общей валовой стоимости, валовой продукции. По отдельному месту нилъер овцеводство занимается ведущее место в отрасли, 12 хозяйство буго кинабниги племенной, гьелда гьоркьоб цо крупный рогатый кересалъулги, 11 овцеводстволъулги. Гьединго нилъер руго хозяйство «Знатные люди», «СССР», «Стелла», «Аконит», «Цикламен», хала участвовать гьоли, жиб-жиб санай букӀун всероссийский выставкада племенных животных и гьениб призовые местаги щола нилъер хозяйствозе. Гьединго нилъер кинаб хозяйствода хӀадурун буго, гьабун буго необходимый хӀалтӀай для успешной зимовки и проведения окота. Гьединго гьаб бакӀалда отметить гьабизе бокьун буго дие, нилъер животноводца, ветеринар хӀалтӀухъаца, работник сельского хозяйства цӀакъ активное участие принимать гьабула при поддержке участников СВО. Ветеринарная служба района гьабураб хӀалтӀу уже по сохранению эпизоотического благополучия района. Хунзахский район ккола один из крупных районов, сельскохозяйственных районов республики. Нилъер районда буго, где сосредоточено 25 100 голов КС, 188 250 голов мелкорогатого скота, 750 голов однокопытных, 42 776 голов птиц, 630 голов собак, 55 голов кошек и 400 пчелосемей. Гьеб бугощина поголовье буго нилъер сосредоточен Кочубейский зоналда, Бабаюртовский зоналда, Кизилюртовский зона отгонный живот и внутри района. Хала нилъер хасалихъе ихтал бищун захӀматаб заман бугоха нилъер ответственный руководительзазеги, кинал форм собственность батӀалъи гьечӀого гъол рукӀа, фермерал, хала личный подсобный хозяйство ругониги и ветеринарный специалистазеги. Хала гьелъие жиндирго заман тавра хӀадурлъиги, хала проведение зимовки кӀолаха кӀудияб, цингиги эпизоотическое благополучие и сохранность и продуктивность поголовья в целом. Цинги дие бокьун буго гьаниб баркалла кьезе, хала глава муниципальный район, Хунзахский район, Задиев Максуд Гаджиевичасе, ва гьединго хала председатель комитета по ветеринарии Республики Дагестан Шафиев Магомеду Шамалудиновичу за постоянное внимание нашей работе. Отчётный период специалистов ветеринарной службалъул кинабниги гьабун буго 2 849 75 голов обработок. Гьезда гьоркьоб профилактический мероприятиял гьабун буго 2 752 722 голов обработок, диагностический мероприятиял гьабун буго 1 371 303 голов обработок. Гьединго гьабун буго дезинфекция помещений 18 500 квадратный метр, гьединго дератизация 650 квадратный метр. Планалда рекъон, в целом районалда тӀубазе гьечӀо цониги позиция гьечӀо, киналго мероприятиял тӀубазабун руго. Гьелда гьоркьоб сибирский язва крупный рогатый скот 112%, мелкий 100, однокопытный 102, ящур 101, крупный, мелкий 106, эмкар 112%, оспа 101, бешенство РС 123%, МРС 200%, однокопытный бешенство 113, собак 132, кошек 128%. Гьединго исследовать гьабун буго, серологическое исследование, крупный рогатый скот 32065 бетӀер, мелкий рогатый скот 36084 бетӀер, однокопытный 640 бетӀер. Исследовать гьабун буго на лейкоз, крупный рогатый скот 28094 бетӀер. Гьединго аллергический исследовать гьабун буго на туберкулез 27554 бетӀер, сап однокопытных 1861 бетӀер. Гьезда гьоркьоб положительно выявить гьарурал жал гьечӀо. Гьединго гьабун буго копрологическое исследование. ЧӀер оцӀул гьабун буго 1303 проба, и 3032 проба мелкий рогатый скоталъул буго. Гьедин профилактический и лечебный обработка, дегельминтизация гьабун буго 70401 бетӀер крупный рогатый скот, 455279 бетӀер мелкий рогатый скот. Гьединго обследовать гьабун буго на поражённость подкожным оводом 24448 бетӀер, гьезда гьоркьоб обследовать гьабураб гьоркьоб унтарал жал ратун гьечӀо. Ранняя химиотерапия гьабун буго 23259 бетӀер. Гьединго проводить гьабун буго пироплазмидозе и эктопаразитарное заболевание, гьеб ккола губка. 72850 бетӀер чӀер хӀайван, и 87527 бетӀер мелкий рогатый скот. Гьединго гьаб соналъ жаниб по сообщению Роспотребнадзора по Болховскому району за отчётный период бачӀун буго сообщение по заболеваемости людей бруцеллёзом, количество семь человек. Нижехъе сообщение бачӀарабго, нижеца он на местегун цӀех-хехги гьабула, хала гьал чагӀазда гьикъула щиб-кин бугеб гьагъазул ахӀвал-хӀалги, инха цӀидахъ эпизоотическое расследование случая каждого заболевания. Гьеб анкьго чиясул, кӀигосул подсобный хозяйствоялда чӀегӀер боцӀи, халабалъи крупный рогатый скот, вуша однокопытный гьечӀо. Хала хутӀарал чагӀазул нижеца исследовать гьабуна поголовье, и гьезда гьоркьоб нижеда отрицательный гурони положительный результат щвечӀо. Сомнительный случаял ругел букӀана, гьел жалги буго нижеца тӀаса иназевана, хала сомнительный ругониги. Гьединго по укусам людей нижехъе бачӀана 27 случай. Хунзахъ сельский администрациялда анкьго, Хунзахъ щуго, ГӀарани цо, Гинисукъ цо. Гьамуши сельский администрациялда лъабго, ГьоцӀалъ анлъго, ГӀоркӀачӀи цо, ГӀоротӀа лъабго, ГӀахьалчӀи кӀиго, Узалосни цо, ТӀануси цо, Харахьи цо, БакьайчӀ цо, ЛъагӀилухъ цо, хала ЦӀада цо. Жижу случаялъул букӀуна принят гьабун меры по устранению принадлежности этих животных. Гьезда гьоркьоб бродячий кошкалъул букӀана 12 укус, по данному случаю Гьамуши, ГьоцӀалъ, ГӀахьалчӀи, Хунзахъ, ГӀарани, Узалосни, Харахьи, ГӀоротӀа, ЛъагӀилухъ. Гьединго букӀана цараца, абжуара Хунзахъ цо, цо бакӀалда, ЦӀадаги. ГӀоротӀа букӀана цо белкалъ хӀанчӀараб. ХутӀарал 12 случаялда буго хозяинал руги, жодорго рокъор руги, хала, вот, кетов, хвеца хӀанчӀараб случаял букӀана, ункъо хвелги, микьго кошкалъул. Гьел нижехъе сообщение бачӀарабго, нижеца гьел жада хадуб основном гьабула наблюдение в течение 10 дней, гьаб укус гьабурас нахъе бугищ, гъолъул признакал рачӀунищ, рачӀунарищ лъазе нижецаго наблюдать гьабулаха. Хала, гьезда гьоркьоб наблюдать гьабураб жо гьоркьоб нижеда признакал бешенства рукӀинчӀо. Одной из основных задач ветеринарной службалъул районалда ккола контроль выпуска доброкачественной продукции, ветеринарное оснащение сельского хозяйства. Гьаб отчётный периодалда ветврач, ветсанэкспертас проводить гьабун кинабниги 2401 экспертиза. Из них говядина 55, баранина 109, птица 1395, рыба кӀиго, молоко 241, овощи, фрукты 599 экспертиз. Гьедин бахъун буго реализациялъе, хала направлено на уничтожение субпродуктов, 65 килограмм говядины и 65 килограмм баранины. Поражённость бруцеллёзом и риккетсиозом и субпродукты 70 тонн. Гьединго причины гниения, порчи буго 70 килограмм овощей и фруктов. Гьединго оформить гьаризе ветеринарно-сопроводительный документал гьабизе Меркуриялда жаниб гьеб бачине буго кинабниги 11 специалист задействовать гьабун жер. Цингиги гьезие буго логин-парольги и привлекать гьабун руго. Отчётный периодалда кинабниги нижеца оформить гьабун буго 4504 штук ветеринарно-сопроводительный документ. Гьезда гьоркьоб чӀагоял животныяз гьабун буго 234, говядина 327, баранина 128, молоко, молочная продукция 2621, яйцо 278, мясо птиц 205, рыба 98, мёд 4, шерсть 16. Гьаб шерсть буго нилъер за пределы ара документал буго 16. Из гьезда гьоркьоб форма номер 1 буго 207, форма номер 2 1508, форма номер 3 59 и форма номер 4 227. Гьединго нилъер зарегистрирован буго система Меркуриял жаниб кинабниги 6153 чи. Гьедин гьоркьоб физическое лицо буго 5573, юридическое лицо буго 520, школа 51, детсад 52, медицинское учреждение лъабго, МУП 1, мясной павильон лъабго, убойная площадка руго анлъго, гастроном 12, рынок кӀиго, СПК руго 78, КФХ, СПК кинабниги гьал гьелги руго. В хозяйственных субъектах гьединго гьеб программа Меркурий нилъер цӀакъ лъикӀ гьечӀ уровнялда буго бачунеб хозяйствоца. Оз логин-парольги босулеб буго, цингиги хӀалтӀи гьабулеб буго, цӀакъ загьир буго. Жаниб оз жодоцаго руководитель хозяйствоца гьайз ккола жаниб логин-пароль, жаниб лъун гьагъаб программагун кинабго хӀалтӀи нужецаго гъоб буго, гъоб хозяйственная книга гӀали жо буго гьагъаб Меркурий программаги. Хала хозяйственный субъект или ккола гьеб юридическое физлицо, нужецаго хозяйственный деятельность бачунеб бакӀ ккола гьеб хозяйственный субъект или жо. Транспортировка, сбыт, под контроль ветеринарной продукции. Площадка или ккола гьеб предприятие нужеца жаниб кинабго вырабатывать гьабулебги цӀунулеб продукция реализовать гьабулеб жо бакӀ. Хала гьеб нужеца кинабго документалги хӀадурун, цингиги бачӀин ккола нижехъе ветеринарный управлениялде жодой, хала заявка, документ дальше биччайилан. Нижеца гьаб мероприятиялги жанир росун, ун документ нужее къваригӀараб бакӀалде. Гьединлъидал бокьун буго, гьал руководитель хозяйствоцаги, хала гьалда сверун хӀалтӀи гьабулел чагӀацаги, нужеца нужерго гьагъаб Меркурий программа букӀун кколеб уровеньалда бачун хӀалтӀиги гьабун, хӀалтӀизайзе. Цингиги нилъее къваригӀараб къо кӀантӀун рахъун рачӀун жодой документ къваригӀун бугин, хала кияли гьан ине вуго, хала гъоб рахь ине вуго, хӀайван ине вугилан, гъоб нилъехъа хъван бажунларо, гьагъа жаниб нужер гьагъа гъочун процедураги гьун нужеца жаниб босизе ккола гьагъаб гьабурщина приплод, тӀаса ара, хъура, бичар кино жо, гьагъаб движение бугин ккола Меркурий программалда жаниб. Гьагъаб кино нужер гьечӀунани, гьаб документ нижехъа хъван бажарунаро. Гьединлъидал бокьилан гьеб тӀаде внимание кьезе руководитель хозяйствоца. Гьанчи нилъер основной жо бугоха Масуд Гаджиевичас жаниб гьаб жо гьуна, хала биркование, идентификация сельскохозяйственных животных. Со статья 2 и 5 Закона Российской Федерации от 14.05.93 года за номером 4979-1 о ветеринарии животные ГУР подлежат обязательной индивидуальной и групповой идентификации. Идентификация животных ккола одной из основных задач и обязательной процедуры ккола для сельскохозяйственных животных. Гьеб буго постановление буго нилъер бахъа Российской Федерации 5 апрель 23 соналъул за номером 550. Цингиги гьеб постановление гъоркьисал тӀоцебесеб марталъ уже вступатьги гьуна, хӀалтӀизе лъугьун буго, действовать ккола гьеб тӀоцебесеб март 23 сон щвезегӀан. Срокалги руго, жиб-жиб животный жаниб босе бихьизабура. Нилъер крупный рогатый скот нилъеца босана до 1 сентября 24 года букӀана, босана нилъеца гьебги, нилъер кинабни буго, 27731 бетӀер босана, это 101% нилъеца босун, нилъеца квеш лъикӀ гьеб хӀалтӀи гӀужда гьабуна нилъетӀего, гаргар кисаниги нилъетӀ аруги руководствоялъул щолар къагӀидалъ. Цингиги лошада, чи ослы, мулы, лошаки подлежат индивидуальному маркированию, учёту до 1 марта 25 года. Гьеб буго нилъер загӀипго буго жо гьабсагӀатил, нилъер 2% гурун гьабсагӀатил 46 бетӀер руго жани босараб жо. Гьеб до 1 марта къваригӀун буго, гьеб жо тӀаде кӀварги кьун, хозяйствоцаги, хала нужер главы сельских поселений, нужер территория буги чагӀада доводитьги гьабун, гьеб чувазул руго, гъол чипал руго водитель, гьел жалги росун, гьеб хӀалтӀи гӀуцӀизе къваригӀун буго. До 1 марта жани росул къагӀидалъ. Гъоб босулей гьечӀи нужер территориялда бугев чи вугунани, нижеда лъазе, нижеца материал, требованиеги кьун, материалги хӀадурун, гъудинав чи кваквал гьав чи вугун, росархуназул материалги битӀун, истасиурун хӀалтӀи гьайскелаха гурунани, цо чи танани, цояги гъусда хадур уна, нилъер гьаври хӀалтӀуйги кваквалал цӀикӀкӀунаха. Ил гьанир руги руководитель хозяйствоязеги, нужерго руги чувазул гьел хӀалтӀиги гӀуцӀун, гьел жал вучин нилъеца до 15 числагӀаги нужеца гьел росун чипалгун, гъоле гӀабутӀи юго нужер лъала гьелъул хӀалтӀи бачунев чи, гьесухъ гьел жалги кьун, гьеб хӀалтӀи руцӀине къваригӀун руго. Мелкий рогатый скот нилъер подлежит индивидуальный маркирование, гьеб буго до 1 сентября 25 года нилъер завершить гьайс ккола. Жакъ нилъер букӀана до 31 декабря нилъеца 30% гьайс кколан, гьебги нилъеца гьабуна, нилъер жакъа къоло буго 35%, кинабниги сон бачӀараб данилда рекъон, 101230 ящу нилъеца уже жаниб босун буго, идентифицировать ккун буго, программа хариотал жаниб лъес ккола гъоб. Гьединлъа бокьун дицоги нужеца гьагъал рар мехалъ гъоб тӀаде къо щвечӀого гъоб жанир роси кканиги гъоб тӀубара процедура жо вукӀун гъоб, гьагъаб жо нужеца рихтӀаги кьун, гьеб хӀалтӀи досерун букӀин кколеб хӀалтӀи гьайзе. Эхь, нилъеца мелкий рогатый скот нилъер до 31 мая нилъер вукӀин ккола 85% лъугӀис ккола. Гьединлъидал бокьун буго дие, гӀи магӀарде ар мехалъ нилъер и так хӀалтӀиги лъугьунаро, стопроцентно до 1 марта, то есть до 1 июля, гӀи магӀарде бахъиналдеги гӀи мегӀер гӀалахалде иналде гьеб хӀалтӀи роцӀинайзе населенный пунктадеги и хозяйстводеги. Эхь, гьединго нилъеца приплодги цадахъ идентифицировать гьайс ккола, биркование бачӀун приплодалъулги. Гъол гъоркьиса гьабура, гъол гӀачиязул, нилъер гӀачи лъугӀунев гъутӀанилъ гӀодор чанчӀун данде кколаро, нилъеца гъол гӀачиялги, зул бачалги тӀаде рачин ккола, бирковать ккун, гъолги гъобу къагӀидалъ гъорлъе рачин ккола. Гъо программа жаниб бихьизавулеха, нилъеца бичулеб бугониги, хисулеб бугонаниги, программа жаниб гьечӀеб жо, нилъеца кини документ хъван бажунларо гъоб, я базалда бачун бажун гьечӀо, я хъун бичун бичали гьечӀо гъоб, гьединлъидал я рахь унечӀо гъолъул киниги босун, гьеледина квалквалал рукӀун гъолъул, гьелтӀи бокьилан, хала главацаги на местах нужерго жамагӀаталдаги бичӀчӀизавунани, нижер хӀалтӀухъадаги ун азги бичӀчӀизайила хӀалтӀи гьулеяхалъ, гьединлъидал гьеб гӀадаматӀи даватитги гьун, гьелда сверун гьеб биркование олжо жо, цо дие къваригӀун, уже къваригӀун гуро, гъоб буго федеральная программа, нилъеца тӀубазайчӀого гӀолари, нилъер рочӀел бакӀги гьечӀеб жо. Гьединлъидал гьелда сверун хӀалтӀи гьайзе ккола. Гьединго домашняя птица нилъер буго групповая, нилъер ани хозяйство гьечӀелъул хозяйство ругел аз букӀана до 1 сентября 25 года. Мехала нилъер домашняя птица вуго, нилъер рокъор ругел гурунани хозяйство ругех, подсобное хозяйство более 10 голов до 1 сентября 26 года. Алуго групповой гьула азул жижиб птичный пайда, чӀвадир кайгун, гьадинан гьул система вазул. Хала до 10 голов буги не позднее 1 сентября 29 года. Хала, гьеле гьеб однокопытный гъотӀилан цоги нухалъ гьаб жо гьун тӀаде кӀвар кьезе. Гьаб законалда рекъон жодого лъан букӀине с пунктом 3.2.1 правил: владельцы животных, руководители хозяйств, независимо от собственности, фермеры, арендаторы, в соответствии с законом России о ветеринарии, полную ответственность за соблюдение ветеринарно-санитарных правил и содержание, эксплуатации животных, ответственность нужно вукӀуна. В соответствии со статьей 18 Закона Российской Федерации ответственность за здоровье, содержание и использование животных несут их владельцы. Владельцы ккола руководители хозяйстваги, хала ЛПХ-азул чагӀиги, независимо от формы. Поэтому здоровье кинаб жо, содержание гъоз жаваб кьезе кколеб жо букӀун гъоцул, гьединлъидал бокьилан гьетӀи нужеца внимание кьезе. Цояги нижер основном захӀмата гъожо буго, нилъеца гьоле хӀалтӀи буго, цадахъ гьолжо буго, нилъер кинабго тесно связано буго с главами сельских поселений, руководителями хозяйств, всех соцсетей. Нилъер в связи с отсутствием расколов, огульный ахӀуми чара боцӀул населенный пункталда бугех, нижер да захӀмалъулеб буго, нижер хӀалтӀи гьазе. Цо-цо населенный пункталде кӀи-кӀи-лъаб-лъа нух ара хьвелего хӀужае. Гьединлъидал нилъер районда буго магӀарухъни хъутандани хъорхъолда кӀиго населенный пункт. Цо-цо населенный пункталде кӀи-кӀи-лъаб-лъа нухги уни ругунани, хала, цо-цо где-то 70 мероприятий нижеца гьайзе кколеб. ЛъагӀалил жаниб гъоб успевать гьайзе кколеб бугунани, хала, нижее цӀакъ захӀмалъулеб юха. Гьединлъидал гьари буго руководитель хозяйствадеги, главы сельских поселениядеги, нижер руководитель, нижер хӀалтӀухъазе кумекги гьабизе, гьел мероприятие нужеда лъазарун мехалъ, гьезда цадахъ кичӀун, кумекалъ чи витӀизе кколев ватаниги, гьел организационный хӀалтӀай все равно глава тӀаса унеб жо буго, руководитель хозяйствасеги гьеб кумек нижее гьабизе, гьеб жо гьари буго нужее, кӀускӀуй рачӀараб мехалъ хӀалтӀухъазе инкар гьабичӀо тезе. Гьанчи гьединлъидал гьал кӀудияб бакӀалда населенный пунктал нилъер Хунзахъ букӀана раскол, гьаб нух гьабулаго хвезе ун вуго гъоб, гьанчи гъоб гьабизе унаха МухӀаммад тӀоскӀой ун кӀалдун глава Хунзахский сельского поселениялъул. Гьединго цояги гьал кӀудияб населенный пункталда бокьилан, хала, нужеца средстваги ралагьун, раскол гьабизе. Хъутада ругел населенный пунктал основном глава цадахъ руководитель хозяйства тӀаса унаро, щай гурнани нилъер полный статус ва хъутазул гьечӀ мехалъ, гъол благополучиеги нилъеца гьоле гъоб населенный пункталда гьолищина гъожал руководитель хозяйстваца гьабизе кколеб жо, цо гьедин букӀана, ханчиги батӀи гъожо батиларо, гьеб бокьилан руководитель хозяйстваца жодор-жодор ругел бакӀалда гьел хӀалтӀи, организационный хӀалтӀи гӀуцӀизе. Гьединго цояги гьари буго главадеги, руководитель хозяйствадеги, тӀаде бачӀунеб боцӀи бичун киса бачӀаниги, нижер специалисталги информировать гьабун, цингиги рукӀун нижер гьабулел хасаб карантинный мероприятиял, гьагъал мероприятиял гьабичӀого общий стадалде боцӀи гьанз биччачӀого тезе. Нилъеда лъалеб гьечӀо, цингиги нижеца исследовать гьабизе лъугьарахъалъ, цони хӀалтӀе лъугьарахъ бачӀунев вуго жинц киса босун букӀайилан, хала, анлъу моцӀице босар батулев, кис босар батулев вуго, гьелъ динан нилъерго Вагапачи район цӀунизе бокьилан гьеб хӀалтӀухъаби мукъарги кьун, рекъон хӀалтӀизе. Мехала планал на текущий год хӀадурулел руго нижеца. Я. КӀияб суал цадахъ ишичалиги? Ну, кӀиялиго, дицаго гъоб жо гьайла. Хорошо. Планалги нижер хӀадурулел руго, хӀадурун лъугӀун руго. Цингиги гьелда рекъон гьабураб постановление буго нилъер райадминистрациялъул 9 январалъ 25 годалъ номер 8. Гьехала гьеб гьадин буго постановление, цӀализе дица нужее: план ветеринарных мероприятий по Хунзахскому району на 25-й год. В соответствии с законом Российской Федерации о ветеринарии от 14.05.93 года за номером 4979-01 в целях своевременного проведения противоэпизоотических мероприятий и недопущения возникновения инфекционных, инвазионных заболеваний сельских животных и птиц, также заболеваний общих для человека и животных, антропозоонозов, администрация муниципального района постановляет утвердить план ветеринарно-профилактических мероприятий, рекомендовать главам сельских поселений и руководителям СПК собственности в срок до 1 апреля 25 года обеспечить ремонт имеющихся, строительство, ремонт имеющихся, строительство отсутствующих баз и расколов во всех хозяйствах, населенных пунктах района, готовности их информировать администрацию района письменно указанному сроку. Принять меры по проведению на местах противоэпизоотических мероприятий на высоком организованном уровне. Обеспечить оповещение и явку владельцев животных на плановые ветобработки. Гьале гьаб суал буго цоги нухалъги главай бокьилан гьалтӀи тӀадеги, хозяин, руководитель, бетӀергьадаги лъаза гьабун, гьаб бищун бетӀергьаца жого гьале нужерго боцӀиги, нужецаго бокьараб гьайилан бетӀергьаца гьагъаб кколеб хӀал и гьагъал хӀалтӀи гӀуцӀизе, гьеле буго нижер бищун наболевший вопрос гьабсагӀатил бугеб. Хала обеспечить на местах идентификации животных биркования, независимо от форм собственности, и срок до перегона на летние пастбища до 01.06.25 года. Выделить потребное количество рабочих фиксаторов при проведении ветеринарных мероприятий. Не допускать беспризорный выпас скота и принять меры по недопущению бесконтрольного завоза скота в хозяйствах, населенные пункты без ведома ветеринарной службы района и укрытия скота от ветеринарных мероприятий. Гьеб жо тӀакӀвар кьезе бокьилан. Рекомендовать начальнику ГБВРД Хунзахского района ветеринарного Шамхалову довести план ветеринарных профилактических мероприятий до каждого руководителя сельхозпредприятий и глав муниципальных образований сельских поселений, также ветеринарных учреждений на местах, контролировать проведение в установленные сроки, обеспечить своевременную доставку вакцин, ветеринарных препаратов на местах. Рекомендовать начальнику УМВД России по Хунзахскому району Сайбуллаеву в случае необходимости оказать помощь ветеринарной службе района в обеспечении соблюдения требований закона Российской Федерации о ветеринарии. Контроль за исполнением настоящего постановления оставляю за собой. Гьединлъидал планалги руго хӀадурун, до 10 числа заведующий кьезе кьун жо давать ккела, руководитель хозяйства щвезе гьабила. Гьал общий план гьале утвердить ккаура, согласовать гьабур буго, согласовано главой муниципальный район, Хунзахский район Задиевым Нурмагомед Махсудовичем и утверждать он председатель комитета по ветеринарии Шапиев Магомед Шагабуддиновичем. Баркалла, гӀенеккаралъухъ. Колония битӀун нилъер до 1 сентября. Сентябралъ хадур чанги изменениялги ккола, хасалихъе тӀасабуни рукӀуна, ихдал тӀаде рачӀунел рукӀуна, гьагъазул отчет гьайзе главайищ текер тахъизе кколи, яги нужер хӀалтӀухъаца щайзе кколи, гьале гьагъаб цо момент буго гьоркьоб бичӀчӀула. Гьадин жо, МухӀаммад, баркалла бичӀчӀанду. Гъоб битӀараб къагӀидалъ хозяинас информировать гьайзе ккола глава сельского поселения. Гъоз нуж информировать гьайзе ккола, гьайзе ккола ниж. БитӀараб къагӀидалъ, владелец животного гьайзе ккола, жиндир тӀаса ана гьаб номерлъул гьаб хӀайван, тӀаса бахъе жинтӀасайилан. БетӀергьанчияс информировать гьайчӀунани, лъедал лъаларелъулха. ГьечӀунани, МухӀаммад, энхала главацаги, энха нилъго рекъон гъол гӀадандаги бичӀчӀизун, нилъеца гъоцо байбихьи кидав захӀматаб букӀуна хадув дагь гӀадан гъотлъи ккезегӀан, энха главацаги цо тӀех-рех гьабун, нужерги рукӀун, на местах депутатал ругун, гъодина чагӀада цӀехон бугей жо нилъеда лъагьахъина, гъол гӀаданда бичӀчӀизун, гьеб жо давай тескулаха. На самом деле, хозяйствода бугеги лъикӀ суал кьун, МухӀаммад, цани руководитель хозяйствоги руго, жодорго тӀаса араги кинабго жо нужеца нижед лъазайс ккола, гъоб тӀаса бахъизеги, тӀаде бачине ккани, дица жо гъобго буго, гъоб гьагъа программа жаниб гьаб хозяйствин тӀехьалда жо буго гьагъа. ТӀаде бачӀараги, тӀаса араги нилъеца бахъизе ккола гьагъал биркад рекъон. Гьелъие гьабулеб жо гьаб программа районтал жанилъун. Гьелъ, гьел бетӀергьаца гьайс кколеб жо. Ну, бетӀергьаца гьабулеб гьечӀунани, на местах главаги вуха, главас доводить ккун, гьеб жо гӀуцӀиз кколаха, гьеб жо нилъеца. Вакцинация ещё цо кӀиюлъа соналъ гьайзе, абу важонлари мобилизовать ван. Гьадин жо, МухӀмад, это вакцина буго, в самом деле, это пастереллез, это платная вакцина. Вакцина балагьила, щай нужеца гъужо гьолеб буго, дица чанго хозяйствозе бачӀинаван эб аниса щвечӀ мехалъ, мелкий рогатый скоталъе Ставрополь кӀалъанги бачӀинаван хӀужа рукӀана гъоле, гъотӀиса тӀерцин лъеца знатные люди гьабун гьеб. Цо чанго бачӀинаван, щай гьалаб, нужеца гьолеб бугун балагьун бачӀинайил дица. А так, ани нилъер республикалда букӀинчӀо, гьанже платный бачӀун батил, гъотӀиса жоги, анисаги щвечӀого дица Ставропольск кӀалъазе кӀалъан гъоле Зиявдиниги бачӀинаван вукӀана гьеб. Цоги бакӀалде бачӀинаван гьавун вукӀана гьеб, щай гьалаб, нужерго бугунани, пожалуйста. 6 моцӀ. Ну, субсидирование букӀине бугил олиоха, гъоб нижеца буго гьули хӀалтӀи буго гьагъа программа жаниги лъун. Субсидирование гьанже гъоб программалъ бачӀар мехалъ гъоб жодоцаго гъоб жо гьайзил он буго гъоб через программу. Гьоркьов чи гъожо гьечӀо гьединан букӀинил он буго гьелъул. Через харид гъо жанир ругонани, гъоздасан жодоцаго гъоз проследить гьавлъулха гъоб жанир руго. Гьедин буго гьелъул буги программа. Беспризорный выпасил абилищха, уже цӀакъ цо дагь проблема бужукӀун, нижер гъоба администрациялда. Гьеб жо цо нужедаса щолеб кумек щиб бугони, унарищ цо, гъодина жо цӀакъ контроль гьабизеги, гъодин цо нижеца цо гӀадлу гьабизе лъугьар мехалъ, гьеб жиндир гуро, лъун лъугьуна, гьеб мехалъ чанги цо участковый ахӀун лъугьуна, цо нужедаса щолеб букӀунарищ цо кумек гъодин жо? БитӀара суал буго, гьадин жо гьелъул. Гьелъиха нилъее гъоб идентификация гьабун бугонани, гьеб мехалъ гъос аязе гьечӀелъул гъоб жиндир гурилан. Цо, гьечӀищха, нилъее лъазхъун буго гъоб лъил хӀайван бугеяли. Гъолъул буго хаса закон бугури, нужерги букӀунатил гъоб правила бигула. Гьанже, мисал, администрация сельского поселения, нужер кӀоло гуро гъоб гьайзе, нужеца бихьизе ккола гуро территория для выпаса, для посева, гьечӀи жиги территория нужеца гъоб бихьизе ккола, ракь бихьизе ккола гуро, кигал боцӀи ин бегьул, кини бегьулари. Гъодин ун бугун гъодас верун хӀалтӀи гьедин согӀуцӀис кколаха. Нижерги бугунани, нижерцаги нужее кумек къваригӀун цадахъ гъоза бичӀчӀизезе, пожалуйста, гьединан гӀадан бичӀчӀизейилан. Но самом деле, на местах нужеца территория бихьизе кколеб, кий боцӀи ин бегьули, ахӀун бегьулар, ахӀун бегьули гьечӀонани гъоб, кинаб жо гъобаал территория дур мулъил хвакколи, хозяин, самом деле. Территория нижеца бихьизабун букӀун. Эбха, элда гъолда рекъон нужерго собрание хӀукмуги гьон гъва бугури, 10 и чан бугера, точно ракӀалде гьечӀо, статьялда рекъон нужеца гъоза за административное нарушение и правила выгула животных бихьизабур статья гъоза рекъон гъол доказать гьезе ихтияр буха. Гьелда рекъон ихтияр буго нужер доказать гьезе, нужеца гьечӀунани. Ну, цадахъ гъожоги гьон иза бичӀчӀизайзи, нижер специалист никакой гъожо букӀинар, гъол гьайс кколеб мероприятиялги гьечӀунани. Гъос цояги буго, гьеб суал гьанже мисалалъе гъос гъолги бахчулеб бугунани. Гъос гъолги бачӀун гьечӀун лъе бетӀергьанги, гъосухъе кьун требование гъосул хӀалтӀи гьоле гьечӀунаниги буго, за вскрытие гьаб нилъер цабакъал тӀора гъол боцӀи доставить гьоле гьечӀил онги буго, гъоздас верун материал гьайз бегьули. Гъосго боцӀи обязательно доставить гьес ккола ветеринарный обработка. Гьеб кӀиябго вуго щай цадахъ рекъон гьеле МахӀмад ХӀасула хӀамги вуго, мунги вугунани дир цояги руго хӀалтӀухъа гьединан, гьеб суал поднимать ккеун, лъикӀ суал вуго гьайзи, лъикӀ жо вуго щай бегьила. Ассаламу алайкум, коллегаби, надзиратель глава сельской администрации. Щиял дица дун ккола заведующий Рахачинской участковой ветеринарной лечебницалъул. Нижеца обслуживать гьабулаха анлъго сельадминистрация, гьезда гьоркьоб унаха 13 населённый пункт. Гьениб нижеца гьабулеб обслуживание унаха, в общем, КРС буго нижер 1211 голов, МРС буго нижер 15315 голов, однокопытные 85, птица 1520, пчёлы 1135, собаки, кошки, собаки 446. В основном, административный обслуживать гьабулев ункъо специалист, кӀиго ветврач, цо фельдшер. В основном нижеца гьабулеб хӀалтӀи буго гьаб. Ккола нижеца в начале года нижехъе начальник управления, ккола нижехъе планал, планалда рекъон нижеца Ну, основной хӀалтӀи байбихьизе гьолаха кинас щиб гьабилел, гьелъул хӀисабал жо. Основной нижер хӀалтӀи бугоха подводный, нижер дицан обслуживать гьолел росада цохӀо, гӀободаго расколги гьечӀо, ва хӀалтӀи жалги гьаризе кканани, подводный уже с марта, с февраля месяца байбихьу. Бугоха подводный, гилъалха нужеда щиб хӀалтӀи нижеца гьабулел, цадахъ кӀиго чи гьечӀо, гьебги лъугьинеги лъугьундаро, я цо кквезе ккола кумек гьабун. Гьадин, гьацӀахъеги цӀикӀкӀа росулъ, поголовье цӀикӀкӀа ругони, кӀиго-лъабго къолъгицин арахъ случай руго нижер. Гьелде хурхун цоги главадаги бокьана нижеца дагь кумек жо. Ну, гьединса буго нижер кумек лъоли. Сиухъа МухӀидин, Шадоз Багьавдин, Абудуса МухӀаммад, гьезул дагь кумек щун нижее жалго цадахъ рилълъунги. Аб жо, гьедин буго гьабсагӀат нижер хӀалтӀи. Цоги бокьана гьаниб глава ХӀажи вугищ ТӀануси. Цо ТӀануси раскол гьечӀо улареб буго, гьадас уни перегоналъ гӀиял битӀвачӀула, дару кьезе чӀун жо. Цо балагь квер-бакъи гьунан бокьана халкъ дир росулъ. Гьедин, цоги гӀеле, биркованиялъул хӀалтӀи буго гьабсагӀат дица бачуни, жанир росули, хъвали жо гьоли, нуж лъаладун, нижер кинаб жо гьей букӀана, из-за нагрузка буго гьаб, букӀана гьаб КРС, жанир росиха, гӀадамазда къинал щоларого, гьанже инал жо гьо. Кое-как уложиться ниж. Ну, гьабсагӀат уже байбихьун буго МРС, цо биркование гьабизе. Ну, более хозяйство, почти ункъо-щуго хозяйство гӀелазерулел росун, жанир росу чагӀи, почти 35% бугеб ккола жани. Эх, ТӀалхӀатицаги бицана жо однокопытныязул. До 1 марта. Жанир гьабсагӀат дихъе рачӀарал жал руго микьго хозяйстволъул и частникасул цо росулъул ацӀалхъувасул однокопытный. Халгьари буго гьел хозяйстводаги, главсел администрациялдаги нужер гьалчувал руги чагӀазда. Гьезухъ жо ванахикко жо гьабилан. И цогиги гьамир эскин кьецаб байбихьани, лъикӀго биркование гьабизе, гуроха гӀи магӀарде ун, цо жо гьон, хадуб бакъи букӀинарищ гьалъулги. Основном коротко не, лъугӀана. Ассаламу алейкум, президиум, росдал бутӀрул, магӀишатазул бутӀрул, хасго хӀурматиял ветврачал. ТӀалхӀатил докладалъ гӀенеккан ккезе бичӀчӀана, ветврачал цомай хӀалтӀиги, тӀакӀудие хӀалтӀиги унаб, ахир кӀиго сонал жани, батӀи-батӀи унтиги рагӀараб гьаниб, цӀакъ ветврачалде нагрузкаги букӀан битӀун бицани, чуватӀа рекӀун мегӀер гӀалахалда рачӀун, гьеб гьечӀоги течӀо. БукӀисалги ва нилъер багъарун ящи ругилан цо ахӀи-хӀур. Гьеб мехалда жого Къарача Магомедовичги, ТӀалхӀатги, гьадав цадахъ жиб-жиб къабатӀги щвана чи, гьедина гьез цӀакъ тӀалаги гьуна, гьанир районал гьечӀониги Къарача Магомедович дас контроль ккунги вуго гьеб хӀал нилъер районалъул, гьебги ккола нилъее цӀакъ ккекӀа. Кумек буго гьеб, поддержкаги гьасго. Асе къад бугониги, бокьарахъ ахӀарабго рачӀун ветврачалги, нилъер районалда гӀадин гьеб ккекӀа ветеринарный управление батизе батиларо. Тун батӀи-батӀи районалда ккола рейдер мучӀдулги росун, гьенир ветврачалго, гӀадамалги дандчӀварахъ, доз ветврачац гьабулареб хӀалтӀухъ гӀенеккарахъ, чӀухӀисин бачӀун нилъер районалда ветеринарный управлениялъул хӀалтӀухъаздасаги киназдасаго. ГӀадамасда хьачӀони, Аллагьасда хьалеб нужеца гьабулеб хӀалтӀи. Аллагьас нужее хъизан-лъимал баракатги ккезеги, гьавлиги данде ккаги. Ассаламу алайкум, коллегаби, бетӀаби рачӀарал гьалбал. Дица щиб абилеб, дун главалъун вачӀаралдаса нахъе гьаниб ана кӀиго срок гьагидел, почти 10 сон ана. Гьаб ветуправлениялъул хӀалтӀухъазе баркала кьезе гуржо, дидеги лъала. На самом деле, гьал щиб хӀалтӀи гьабулев вугониги, росулъ гьабулеб ахӀараб мехалъ скорый помощал, гьал обычный нилъер медработникал вачӀун гӀадинан, жеги гьале гьабулеб заманалъ жаниб гьез жодохъ рачӀун бажаруларо, жал дурар руго, жидехъ транспорт гьечӀо. Гьединан рачӀуна. РачӀараги гьавуларо жегиги, гъолго нилъеца абули, нилъер расколал, в том числе нижер хӀарикӀула гьечӀо, гьеб жо абун бахъинчӀо дихъги, иншалла, дица лъанчи рачӀула гьелъие цо кумек гьабилин абун, расколал рукӀунаро, жив-жив чиясул къой лъугьун, бокьой лъугьун, гьеб нижеда цадахъ боцӀи кколел рукӀун, сунца би бахъизе рачӀун вукӀан, гьеб цогиги повторный цо, гьелъул гьениги гьанже магӀарухъ къорги руччабазул рукӀуна, лъимал рукӀуна, рокъо гьесинал рукӀуна. Гьанже чанги эбел-эмен рукӀуна, жидерго лъималги рокъо кьижунги тун, нужерги рукӀун ятун гъодин, нижер гураги рукӀун гъодин случай, радаланлъа тӀубарго, гьечӀо хъожодо рокъой чийинги абун. Гьаз жалго жаниб лъугьун, замбузас руги чагӀиги рачӀун, гьенир гӀолохъабиги рукӀуна, абули хӀалтӀи цадахъ лъугьун гьабизеги абула. Ну, нижеца главазги, киназулго рахъалсан абулев вугев, нижецаги бажарараб бакӀалсан кумекги гьабула, бажарараб бакӀалсан гьезухъ хъулухъги чӀола. Гьанже нижер киназулго рахъалсан, гьеле вот ветуправление хӀалтӀухъ гьазизе киназего дие баркалаги буго. Аллагь разилъаги нужедасаги. На самом деле, мацӀ гьалаяб хӀайваналъе хӀалтӀи гьабулев вугев чагӀи руго, цинги абухъеги, гьанже гӀадамалда лъачӀониги, тӀад вугев хӀеран Аллагьасда лъала. Аллагьас нилъеца гьабулеб бугебщинаб хӀалтӀи кинаб кирилъан хъван батаги, Аллагь разилъаги киназда, сахлъи гьабаги. Гьел гӀолохъабаз киназего ракӀ-ракӀалъ баркала буго, на самом деле. ЗахӀмат хӀалтӀиги буго. МагӀарде ине ккани магӀарде уна, кулабатӀи ккани кулабатӀи уна. Информация кьуниги жаниб ветврачал рачӀун ругин абун, всё равно риччан тун ратул къватӀир боцӀи. Гьеб мехалъ хадуб цогиги къойизе рачӀунги, гьеб хӀалтӀиги гьабичӀун туларо, жидерго тӀад хӀалтӀи ракӀбацӀцӀадго гьабулеб буго, нужее баркала. Аллагь сахлъи гьабаги кинал. Дие гьаниб гӀезе бокьараб жо ана, гьаниб главайги руго, хозяйствоял руководительги руго, субсидия, гьабсагӀат хӀукуматалъул государственный помощь гьечӀони, сельское хозяйство развивать гьабизе унаро, захӀмат ккун. Гьабаал нилъер фермерцаги, бывший колхоз-совхозацаги жиб-жиб босула от 60 до 100 миллионов рублей на разные виды развития сельского хозяйства. Каждый год. 65 сон букӀун, 75 сон букӀун, 105 сон цин жиб-жиб санал через Министерство сельского хозяйства. По району, по Хунзахскому району. А кӀудияб сумма гьечӀищха? А через управление, отдел сельского хозяйства документалги уна, нижер подпись жо гьечӀун, гьаб материалги проходить гьоларо. Гьабаал лъикӀ гьечӀеб сумма щолев хозяйствозе. Гьа, гьанже босанани, гьаб букӀун точка юридическим лицам гурони, личный подсобный хозяйство через Министерство сельского хозяйства гӀарац букӀунаро. ГӀарац букӀун личный подсобный хозяйствозе через Министерство экономики. Ва вуго нилъер Амая Шамилги вуго ва хӀалтӀилев замминистралъун, гьанже халай, нижеца жиб рост ритӀун ван кагътал, тазе умуан устно, письменно, щиб кумек васан бугел личный подворье. Личный главазас ритӀун ван. Нижехъе рачӀун вуч гьечӀищил хӀукуматалъан щол кумек що гьечӀищун рачӀун гӀадаб. Ва нижего гӀарац унар гьадин лъин ма нужо яб жукъе, нужо гӀарац кьез. Ва рукӀун документал хӀадуризе кколи, гьайз кколи, порядок ккуна. Гьаб жо жиги гьале гъоркьисал лъазиюн, исанай лъазиюн, цониги чи гьагъасан, цо чи вугил ккола гьагъасан гӀарац гьоро, районсанха. ГӀарац гьорщихъе щвара кумек, щвар гъвежайин документ кьун. Исанаги цони чи къачӀу же моцӀ, кӀию моцӀ гьаб жо лъазиюн вучи, инх разные виды бух, начиная с пчеловодства, инх сады, инх кумру, анкьу разные направления буго. Неужели нужеца гӀадан лъазиюн матилаш бугилан? Цониги жиги оскӀой къарчи гьечӀо. Зачем это надо? Шеялъун тумугел бичӀуларо. Инхал цоги гьабаал гӀезотӀулан жо ана гьалмагъзай, гъо, ТӀалхӀатиги тӀуман гъо вопрос нижер исан лъазе умуго. Гьаб биркование гьечӀи, гьаб идентификация гьечӀи, хозяйствоясе подпись вугин, печать вугин, субсидиязул материал дегӀан, чтоб тоже знали. Фермер руго, колхоз, халкъу батӀалъи гьечӀо, идентификация гьечӀиси, исан дотация букӀине гьечӀо, гьебги срок до сентября мелкий рогатый скот чузу, батӀалъи гьаб цо рихьизор чузеги гьечӀони, на овцеводство гӀарац восунчиси гьеб гьезе гьечӀо. Ракьалъулги. Ну, ракьалъул лъал ракь, гьабсагӀат ракь хозяйство хадув гьечӀун, это уже заведомо лъазиулухъо, фермер руго, колхоз хадув гьечӀищ, фермерул, азакиназул лъазиун уже они знают, Хадуб 1 гектар, 2 гектар, 55 гектар къваригӀун гьагъаб жолъу зелёнка или договор с Министерством земельных имущественных отношений гьечӀони гьагъазеги дотация доркьо къазе риччаларо. Тоже, чтоб знали. ГьабсагӀат гьол буго, гьебги данккелиятила. Гьанже хадуб гӀезе рукӀума аржу ана жо алдикиха. Гьаб личный подсобный хозяйство, гьабсагӀат Биркай районли он уже гъуб 10 чахъу батани, 10 чахъдай гӀарац гьачӀунар Биркай. Гъобу инкол гъо хариутал босуго электронная похозяйственная книга он. Тазюман цег гьанив амчин он гьагъаб жо гьачӀуни, гьагъад гъорти кулавнуш, гъоб гьас ккой жо чӀухъа. Гьал чагӀи гъва кквезе ккун жо дулхайлат, гьагъаб жо жани босун инкол, чтоб участвовали в этих программах государственной помощи. Гьагъаб жо доводить гьай, нужеца жо бичӀчӀулел, личный подсобный хозяйство гӀарац щвезе бокьун батанани, лъазе гьечӀо гъозо цониги Минэкономикалдасан нуж ва кумек гьайзукьен Масуд Гаджиевичус ол ва гьадин чи вачӀун гьаси кумекил ва нилъего Амаев Шамил вуго. Их щай участвовать щай гьолари, бичӀчӀулар дида. Жо цуза лъазе гьечӀо муйищ юги, яги инхала тазионике. Щиб нагагь гӀемер документал къваригӀун жо гьунар гьабсагӀат малогабаритная техника босун, тукас документги босун, гьагъулъул 50% возврат буго. Долесул иш щварчиги ани, эдинго пчеловодствоялъул цебе бугӀи гьеб буго, их насади, ахалчал ва 10 гектар, 1 гектар къваригӀунаб, 150 чӀваниги гъулъухъ щолел гӀарац букӀуна. Ну, программа нужо доводить гьуну, гӀадан доводить гьуну аб жо бичӀчӀизе хеде. 20 сон гӀаса Мамалиудица хӀалтӀулеб, дунги дир гьалмагъги прививка гьез аниги, би бахъиз аниги, къаси-къаси инкколеб. Гьанже херлъунги вуго, унтунги руго, ниж дов къаси хьвадуларо. Нижеца нижее бокьараб ниж къватӀир рахъунел глава лъазел боцӀи-рокъо тейилан. Накалда гӀазу бахарахъги боцӀи-рокъо толар чагӀи руго. Жакъа дида цо къвалъ гьез кколеб хӀалтӀи, гьез дун гӀуркӀачӀи ин кколев лъабгун къокъолъ. Нижерго машинги бачин кколев вуго, нижерго горючийги вугин кколев вуго, гьеб хӀалтӀи гьабун чӀара. Раскол гьечӀо цониги росулъ. Жакъа нижер цӀияб росулъ витун хӀалтӀизе кканани, гьаб нухрула гӀалда буго бокь, хозяинасул мина буго, товерго 40 метр тӀаде. Товеги вахун гурчи дун, гъоркье мероприятие гьезиги, гьустатӀаги буго чанго хозяйство гъудин. Ну, захӀмалъул юха. Гьедин гьабулев чи ватани, гьаде жакъа дун нахъвилълъин дир ругар чите. Гьаб боцӀи-рокъо толеб гьечӀонани, дун къаси-къас дов хӀалтӀуларо. ЧӀалан, нижеца жигиги хӀалтӀун гьаде я дица, я дир гьалмагъас гъурущ гӀарац босизе. Босизе ракӀалдеги гьечӀо, гьебги бахӀиларо, ну чӀобого жодор хӀалтӀи гьавулехалъ. Хас гьебил заман буго, стойловый период буго, жанизе белащ цоги кӀиги къвалъ боцӀи. Гьеб жо жани тезайз нижеца кколеятани, нижехъе жо бажалар ниж нахърилълъин. Главаца гьез кколеятани, бур добре гьай васе боцӀи-рокъо чӀезе. Ну, къаси хӀалтӀизе хӀалтӀун боголехалъ, гьадавал тӀаде рахъинун, гъозиеги неудобно нижехъе бажаларо жо. Биркаваниялъул гъожо отказ гьавчагӀи буго, нижеца цеги амукӀанилъул. Чуязул суал вообще захӀмат жого, дица гьеб дургун хадуб отдельно данбал. Гьалмагъзай, тӀоцебесеб дие бокьун буго нужеда загьир гьайзе ветеринариял комитеталъул председатель Шабиев Магомед Шагабудиновичасул «Ассаламу гӀалайкум, худурил жамагӀат» абураб калам. КӀиабилеб иргалда гьес гьарулев вуго чорхойсалъеги хӀалтӀулъ лъикӀал чӀахӀиял хӀасилалги. Нилъ гӀенеккана ветуправлениялъул хӀисаб-кьеялъул хӀасилалъухъ, 24 сон нилъеца тӀобитӀана лъикӀ хӀасилалгун. Нилъеца гьал мероприятиял, жакъа гӀадаб мероприятиял ежегодно гьавали мероприятиял руго 2001 года. Жакъа залалда жани ругел гӀадамазул халар мехалда дие посещаемость руго и главы сельских администраций, и руководители сельскохозяйственных предприятий, нужее кӀудие баркала буго гьедин активное участие жакъасеб мероприятиялда гӀахьаллъаралъухъ. Хунзахский район, нужеда лъалха, гьалмагъзай, кидаго цебе тӀурай, росдал магӀишат жаниб бугеб район букӀинлъи. 25 000 цӀикӀкӀарай гӀи боцӀи, 200 000-ялде бахарай гӀи цӀани. Гьеб бищун поголовье нилъер лъабго гӀи боцӀи гочун хьихьулел ракьаздаги, нилъерго районалдаги ва районтул къватӀи, лъабго къватӀи районалда, альпийский пастбищалдаги поголовье нилъер содержать гьабун букӀуна. ГьабсагӀат нилъер цей чӀар суал буго, зимовка, хасил тӀами боцӀуца лъикӀа хӀасилалгун тӀобитӀи ва метер сезе тӀаде щолевги окотный кампаниялъеги букӀине кколеб хӀадурлъи гӀуцӀизе. Гьелда хурхун правительствоялъ нацигӀан къоцӀ ахӀараб совещание букӀана Кочубеялда, именно по вопросу зимовки скота. Гьениб гӀахьаллъи гьабуна нилъер магӀишатазул нухмалъулезги, ветеринариял хӀалтӀухъабацаги ва нилъер районалъул глава Задиев Нурмагомед Максудгаджиевичицаги. Гьес кӀудияб берцинаб кӀалъай гьабуна гьениб. Нилъер росдал магӀишаталда цере ругел проблемаби махӀ лъечӀого раскрывать гьабуна. Гьелъие гьаризе нухал ратейилан абун правительствоялда гьарана. Ва гьениб жанив вукӀанщинав чияс вахъунги чӀун, 5 минуталъ хъат кьуна гьесие. Гьедина даражаялъул руководитель районалда вукӀиналдаса дун кутакалда вохаравги вуго. Цинги гьев кидаго росдал магӀишаталда гьоркьовги вукӀуна. Заман-заманалдасан хъутабазде, мугӀрузде, специалисталгун цадахъ гьениб бугеб гӀадамазул ахӀвал-хӀалги лъазе, боцӀул бугеб хӀисаб-суалги лъазе кидаго гьенив ваккизеги ваккула. Комитет по ветеринарии, гьеб буго нилъер ветеринариялъул главный орган. 79 батӀияб унтиялда данде хӀалтӀи гьабула комитеталъниги, гьелъул районалда ругел идарацаниги, гьездасан 10 унти ккола особо опасные заболевания. Нилъер Республика Дагестан, южный форпост Российской Федерации, граничит гьабун буго Азербайджан, Турция, Иран, Грузия. КӀудияб хӀинкъи букӀуна гьенисан рахуни, именно эти особо опасные унти гьенисан рачӀунгутӀиялъе гьабулеб хӀалтӀи кидаго ежедневно гьединаб нагрузкаялда хӀалтӀулев вуго комитет. Гьел унтиги рехсей дица нужее гьаниб. Это ящур, оспа, ЧМЖ, чума мелких животных, грипп птиц. ГьабсагӀат республика благополучно буго по этим болезням. Гьабулеб хӀалтӀиги дагь гьечӀо, гьезан цӀикӀкӀар хӀалтӀиги гьабулеб буго. Республикалъул единственный унти щвалъиялъул ккола бруцеллёз, жаниб 84 неблагополучных пунктов по республике и 154 неблагополучных пунктов по лейкозу. Хунзахский районалда дица рехсараб гьеб кӀиябго унтул цониги неблагополучный пункт гьечӀо. Гьеб, по-моему, она продолжается с 2001 года. Щайгурелъул гӀадамал хӀалтӀулел руго, нужги хӀалтӀулел руго, гьеб хӀалтӀул мурадги бичӀчӀулеб буго, гьелда данде гьабизе кколеб рагъалъе букӀине кколеб тадбирги гӀуцӀулеб буго. ЦохӀо ара 24-абилеб соналда жаниб республикалда на бруцеллёз исследовать гьабун буго 1 209 000 голов крупного рогатого скота. Батун буго положительно реагировать гьабули 989 голов. Бищун цӀикӀкӀараб поголовье ккола унтараб боцӀи жаниб бугеб. Кизлярский район 222 голов, Ботлихский район 190 голов, Тляратинский район 79 голов, Буйнакский район 77. Хунзахский район исследовать гьабун 32 гьелдаса цӀикӀкӀарагӀанасеб поголовье, цониги положительный хӀайван районалда жаниб загьирлъун гьечӀо. Гьелдаго цадахъ айзе бокьун буго, районалда жаниб, то есть республикалда, бруцеллёзалъ 16 соналда жаниб унтун вуго 208 чи, гьезасан анкьго чи ккола Хунзахъ районалда. Гьел ккола ГиничӀ росулъа, Самилахъ, Харахьи, Хунзахъ, гьедин росулъ. Загьирлъулев унтарал гӀадамазул къадар, гьазул анкьаго чиясул, щуго чиясул гурони рокъоб гӀи боцӀиги батулеб гьечӀо, батараб боцӀиги цейккун гьавураб хал гьабиялда божичӀогон, чӀегӀер боцӀи ятаниги, гӀи цӀани ятаниги, гьеб поголовьеги повторно исследовать гьабулеб буго, цониги унтараб боцӀи гьеб бакӀалда жаниб батулеб гьечӀо. Гьаниб Сидикъица поднимать гьабулеб суал ана по заработной плате. Действительно, битӀараб буго, Сидикъ, дуца гьабулеб суал, исаналъегӀан цӀакъ язихъ къайдалъ рукӀана ветеринарный службалъул хӀалтӀухъай. Исана комитеталда кӀвана гьеб суал рагӀалде бахъинезе. ГьабсагӀатил январалда ара харжалда рекъон ветеринарный врачасул харж бахуна 35 000 гъурущалде. Фельдшерасулги бахуна 24 000 гъурущалде. Гьединго кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб по улучшению материально-технической базы. 15 районалда гьабун капитальный ремонт ветеринарных учреждений городских и районных управлений. Босун буго 17 автомашина легковой марки, гьелги по районам, городам распределить гьабун буго. Лъабго машина, спецустановка по дезинфекции, гьебги нилъер республикалда цее хӀалтӀулевги, дезинфекционный отрядалде жаниб кьуна. 26, это Тляратинский район, Бабаюртовской зоне, селение Шинас. Гьениб установить гьабуна модульная бытовка, двухкомнатная бытовка для участковой ветеринарной лечебницы. Гъоб отгонный пастбищалда кинабани строительство гьазе возможность гьечӀеб хӀисабалда, гьедин модульной установкай лъезе хӀаракат ахъулев вуго, гьениб лъугьуна, жакъа метералъе хӀалтӀи гьабулев вуго Ахвахский районалда. Гьединан нилъер гьаниб, дица ая насчёт биркования, гьеб цӀакъ прессовать гьабулеб суалги буго. Это закон Министерства сельского хозяйства Российской Федерации. По крупному рогатому скоту нилъеца лъугьараб планги тӀогьана, по мелкому гьабсагӀатил бугеб даражалда рекъон, 35 проценталдаги бахун буго. Это 100 хадуб тысяч поголовье ккола. Гьалъул главайги хӀалтӀичӀунани, руководители СТК-ги хӀалтӀичӀунани, владельцы животных-ги хӀалтӀичӀунани, гьал цохӀо ветеринарти рехизе рехунги тун, гьаб хӀалтӀи нилъер дагьа язихъ тезе буго, гьелъ дир кӀудияб гьари буго нужедехун, комитеталъул щибаб къоялъ информация бокьун бачӀуни, кин-кин район хадуб хутӀун бугеб, цин кин-кин район лъикӀаб даражалде ине бугеб, гьелъ дир кӀудияб гьари буго нужедехун, биркованиялъул суалги, ветеринарно-профилактический мероприятиял росалъ гьаялъеги, къваригӀуни расколги, къваригӀуни базаги, гьел жал гьечӀунани, нижее кутакалда захӀмалъулеги буго. Нижеца бара раскол букӀана в начале 2002 года Хунзахъ росулъ, нужеда лъала гъоб загӀи уни нух. БачӀалаго раскол биххизе ккана, жакъа къолдиги гьеб раскол гьенижеги баничӀо. Гьединго Давудосул букӀараб кӀалъай кӀиябго росу БуцӀра, ТӀасаги ГъутӀаги, гӀемераб боцӀи жанибги гьакӀого, гьединго ГӀоркӀачӀи, Гьамуши. Нижер кӀудияб гьари буго, НурмухӀаммад Максудгаджиевич, дудехунги, гьеб ветеринарный службалъе лъазеги лъала дудаса бачӀарабщинаб жо дуца гьабулелъи, гьадубккунги гьел хӀалтӀухъазе кӀвараб кумек дудасанги, гьал нилъер жакъа совещаниялъ гӀахьаллъун ругел советазул нухмалъулезеги гьабилан кӀудияб гьари буго. Дица нужее сахлъиги гьарула, гьавули хӀалтӀиги данде билълъаги, нужер рукъалда баракатги лъеги. Нужее баркала, гӀенеккаралъухъ. Нилъер бищун кӀудияб унти буго, нилъеда лъалеб, нилъер кодоб бугеб машин кьезе хадув чи гьечӀолъи. Хадув гӀун бачӀунеб гӀел гьечӀо, нилъер жакъа ветеринарный службаялда цӀализе чи унев гьечӀо. Гъоб нилъеца абулеб буго хӀалтӀи передавать гьабизе нилъер районалдацин более-менее цо дагьабниги берцин бачӀунеб батани, цоги-цоги районазда цӀакъго биччан тун, цӀакъго тӀасамасун биччан буго. Ну, нилъер цо ветеринарный службаялда гуребги, киса-кибго сельский хозяйствоялда цо дагьаб захӀматаб положение бугоха нилъер. Нилъер районалъ, в том числе, дида лъаларо цоги районазул щиб бугеб, дида лъала нилъер агрономал гьечӀо. Бищун обидный жо бугона, цӀализе чи витӀизе щибниги проблема гьечӀо. ЦӀализе чи лъугьинавизеги проблема гьечӀо. Армиялдаса отсрочкаги кьола, очное обучение. ЦӀализе щуго соналъ дагьабниги хъвазе цӀализе малъула, ветеринарасда хӀайваналда укол кибе гьабизе бегьулали малъизе бегьула, агрономасда ролъ кибе хьалали малъизе бегьула, цинги тадали элементарный жо малъизе, бесплатно цӀализе лъугьинаризе чагӀи щунгутӀи буго проблема. Жакъа тӀуралъи лугьуна армиялде инчӀон вугине, лъагӀалица отсрочка гьабизе, доре тӀурун, гьанире тӀурун, гӀемерал проблемаби гьарулел рукӀуна гӀадамал. А жакъа лъикӀав агроном, нужда лъан бугине, жакъа лъикӀав агрономас щола миллион гъурущ моцӀалъе. Дура Китаялдасаги Азербайджаналдасаги рачун нилъер Дагъистаналда агрономал, тепличный агрономал. 50 000 гъурущ кьезе зоотехникги, ветеринарги, цинги цоги-цоги чагӀиги медресаялъе бачӀунеб гъодинаб заман, жиб-жиб хозяйствоялъ жодор-жодор рукӀине гъодинал чагӀи. Гъодеги хӀадуризе ккола нилъ. Ну, кӀудияб гьари буго, нужер гӀагарлъи батаниги, боржарал чагӀи ратаниги кье, ахӀи ритӀе нижехъе, нижеца цӀализеги лъугьинарила, цинги цӀалун лъугӀараб мехалъ дипломалги кьун, нужее хӀалтӀизеги ритӀила. Более того, Къарачу Магомедовичас кумекги гьабун, нилъер хӀалтӀи гьечӀо я ветеринарный врачал, я работники сельского хозяйства, сельхозинститут лъугӀарал чагӀи нилъеца толаро. Юристалги, экономисталги уже къваран гьечӀо, уже гӀун вуго киназе. Гьанже къваран нилъеца дал хӀалтӀухъаби по сельскому хозяйству. Гьаниб бицунеб букӀараб суал букӀана гьаниб бицунеб. Биркованиеги, гьебги добги, гьеб нижеца главабаздаги абун буго. Гьеб буго нилъер общая задача. Гьеб я ветеринаразул отдельно, я предпринимателазул отдельно, яги главабазул отдельно задача. Гьеб буго общая задача нилъер. Нилъеца гъотӀолъиги бицана, гӀодов чӀун щибизе гьабураб жо биркование, для чего это делается, какая цель. Бищун основная задача, нилъер бищун квеш жо бугун, гӀадамазда лъангутӀи, цо жо гьабизе лъугьараб мехалъ, гъолъул пайдаги заралги. Мисалалъе босун, нилъер кинал чияс лъала, кинацго зелёнка гьабилан, цояца зелёнка гьабилан, зелёнка буго право собственности. Нилъер рукъзабазул, нилъер магӀишаталъул бетӀергьан жо вугилан бихьизабураб право собственности гьабиларилан чӀун рукӀун нилъер гӀадамал, эб гьабунани жодоца налог кьезе кколилан. Ну, налог гъоб гьабуниги кьезе ккола, гьабичӀониги кьезе ккола. Гъоб налог гьабунани, то есть зелёнка гьабунани налог кьезе ккола 200 рублей, гьабичӀонани средний налог кьезе ккола 500 рублей. Нилъер гӀадамазда бичӀчӀизабизе ккола жиб-жиб жоялъул магӀна, щибизе нилъеца абулеб бугеб биркование, щибизе нилъеца абулеб бугеб отчёт, учёт. Жакъа жаниб нужеца хӀисабе, нилъеда чанги киналда бицун рагӀула ветеринария лечит человечество. Гьелъул магӀна щиб? Жакъа нилъ рагъулел руго тӀубараб дуниялгун. Бокьарав руководитель сельхозпредприятияс рачӀун-рачӀун руго гӀиги боцӀиги, абсолютно лъиданиги лъачӀогун, лъиданиги цӀехечӀогун бокьараб точкаласан. Нуж балагье гьезул, по России газелал цӀунун ругона, бичкаби рачӀун Россиялдаса гьебеде. РачӀун дол кире? Дол рачӀун нилъеран лъида, чан ветеринарас дол рихьулел, чан ветеринарный комитеталдасан дол проходить гьарулел? Чан сельсоветас гъолъул тӀалаб гьабулеб жиндир росулъе чан хӀайван бачӀараб къватӀисан? Проверкаги гьабичӀого. Гьабуларелъул лъицаниги. Хадуб ва росулъ цо чи унтани, бруцеллёзалъ или цоги абсолютно цоги батӀияб унти гъоба кканани, байбихьула гӀи боци истреблять гьабизе, хадур жалоба царезе кьуна, жодор гурила, жодор гьечӀила дадали. Киназдаго бараб бугун, абсолютно цониги чи гьоркьоса нахъе вахъинчӀогун, киназдаго тӀадаб буго гьелъул тӀалабизе. Гьеб гӀи боци кисан бачӀунеб бугеб, цинги лъица бачӀунеб бугеб, гьабурабищ контроль, гьабичӀебищ, уколалищ гьарурал. Гьоркьоса нилъер перегоналда букӀана проблема гӀиязул лъун. Киназда лъала гъура, асадир мардас тӀаде рахине кӀоларо, анкьас дора чӀезарун букӀана гӀи, потому что рилълъине бажарулеб букӀинчӀо. Ну, гъобго перегон исанаги бачӀуна гури. Почему сейчас не начинают готовиться? Жакъа щиб байбихьулареб, уколал гьаризе кколадан, уколал гьаризе, дараби кьезе кколадан, дараби кьезе. Или какой-то другой вариант, щиб гьабизе кколебадан, гьабизе кколеб гъозе. Метер гъоб унтараб мехалъ, гӀи хвезе байбихьараб мехалъ, ракирула цинги киналго ветеринарный службаялда хадур круглосуточно дура магӀарде гӀалхудеги рахъун, дежурить гьарулеб ккола дура. Почему жакъа гьабизе кколареб гъоб киналго жо, нилъеда лъала гури щиб гьабизе кколеб гъодинаб унтуе. Или кино чаз лъала гьурччан хад гӀи бичараб мехалъ гӀияйищ лъугьунел. Гьабизе ккола хали, кватӀизан течӀого, заманалда кино жо гьабулеб бугонани, ветеринаралда рехун течӀого, руководителазда бищун бигьаяб жо, жакъа главабазда кино жо рехун, щиб кканиги, главабазда гӀайиб гьабизе. Конечно, главабазда гӀайиб бугона, потому что гъол жителал руго главабазул. Гъозие щибниги жо ккани, главабаз кьезе ккола гъозул жаваб. Ну, гьединал суалал общими усилиями гьарунани, кӀудияб лъикӀаб бугона. Гьаниб бицунеб букӀана, диего интерес ккун букӀана, 25-ищ, 23-ищали укус Хунзахъ районалда бугони, неужели гьеб бущин гьабиги гьечӀин районалда лъицӀан гьеб, оказывается, кутуца гьанжу. Дица абулеб, гьанже гьаби тӀагӀинарунин кутул худун ругин гьанже. Адаман хӀанчӀизе. Гьадинаб жо бугонаха, гьав нилъеца цо вовремя переборщить гьабураб мехалъ, гьанже диги кутуца хӀанчӀизе лъун буго, гьаби гьечӀелъул хӀанчӀизе, цурдулги, шакалалги рачӀунел лъун буго, потому что нилъеца нилъерго гьаби тӀагӀинарулъул. Помощь СВО. Куталда кӀудияб хӀалтӀи гьабуна, баркала буго киналго чагӀазе. Когда об нижеца абулар, об СВО-алда ругел гӀолохъабазе кумек гьабизе кколин цинги, цо-цо чияс гъоб воспринимать гьабула, как будто дие гъоб къваригӀун гӀадин, нижее гъоб къваригӀун гӀадин воспринимать гьабула. Нижеца нужехъа босанщина продукция, нуж цо дагьабниги гъоб Телеграмалда хадур, Инстаграмалда хадур хал кколила дани, вали дуба Украиналда щвезабун, жив-жив чиясул кагъат, жив-жив чиясул кагъат цӀалулеб, бихьизе рехан нижеца нужее, солдатаца абула, жуде кванай жо гӀун бугила уже. Жуде вот росулъан, районалъ, республикалъ бачӀунел лъималазул кагъат. Лъималазул кагъат, лъималазул гьари, гьеле бугила жуде бищун цӀикӀкӀун данде кколеб. Нужда ГӀалибекица бицун рагӀун, Казанбиев, ТӀануца нилъер представитель. Дол гӀодил рукӀун гӀолохъаби рокъос кагъат бачӀараб мехалъ. Лъималаца хъвараб кагъат бачӀараб мехалъ. Лъималаца хъван бугона от души. Нилъеца кӀудалда лъикӀаб хӀалтӀи гьабуна, Марат Жумагомедович, районалъ, и в том числе сельхозпредприятияцаги сельхозпредприятияца гъоб гьабуларо, ветеринарный служба гьечӀунани. Нилъер районалъ гьадинаб лъикӀаб хӀалтӀи, жиндир заманалъ къваригӀараб мехалъ республикалда лъицаниги гьабичӀо. Нилъеца гъоб бихьизабизе гуро, гӀадамазда бицине гуро гъоб гьабулеб. Гъоб гьабулеб буго нилъеца дора ругел гӀолохъабазе къваригӀараб мехалъ щвезе бугин. Нужеца ракӀалда щвезабаца, 2022 годалъ кӀалккун моцӀ букӀана дол доре араб заман. Бищун квенги гьечӀеб, кицӀ щиб ккунеб лъалареб заманалъ, гъоб мехалъ битӀун буган нилъеца дозе нилъер тушёнка. Гъобги учитывать гьабун, гъодинан данде ккезабун, кӀалъан вачӀана дова ЧӀондокьа медицинский службаялда вугев вас, жудуе машин лъунани бакьинанна. Босун машин битӀана добе, медицинский службаялда дора лъукъарал чагӀи ратаниги, цоги-цогидал ратаниги, полиялъ къватӀир рачизе данде кколеб машин, босун доб битӀана добе. Додинго Нива битӀана добе. Додин цебесал депутат вахъана тӀаде, жиндир вас вугила дова хӀалтӀулев, осе УАЗик бокьун бугила дове битӀизе. Добе УАЗик битӀана, цоги УАЗик битӀана нилъер. Нилъеца кинабго жо къватӀиб бицинчӀониги, нужеца гьабунщинаб кумек, жив-жив чияс кьураб гӀарацги, жив-жив чияс гьабураб материальный помощь батаниги, финансовый батаниги гьаб жиб-жиб копейка рикӀкӀун, абсолютно лъидасаниги бахчичӀого кинабго гьабула нижеца СВО-лъе. СВО-лъе нижеца гьабизе кколаго. Нилъер жакъа бищун тӀоцебесеб задача буго, бищун тӀоцебесеб задача. Продовольственная безопасность. Рагъул заманалъ гьеб буго предательствоялдаса цӀикӀкӀун гьеб нарушить гьабурав чи вуго больше, чем предатель. Потому что жакъа нилъеца кваназаризе ккола нилъер тӀаде рачӀарал гьалбал, жакъа нилъеца кваназаризе ккола рагъда ругел гӀолохъаби. Гъол кваназаризе ккани нилъ хӀалтӀизе ккола цадахъ, ветеринарный службаги, сельхозпредпринимателалги и главабиги. КӀудияб баркала буго, гӀемераб бицине жоги бокьун буго, нужедаги уже чӀалгӀун батила бицунеб жоги. КӀудияб баркала буго, Къарачун Магомедович, нижер районалде абулеб внимание, нижер службаялде абулеб вниманиялъухъги баркала нужееги, нужер руководителасеги. Нижер руководитель районалъул на самом деле кӀудалда активный, кӀудалда лъикӀав, кисги цадахъги вугони, кисги мероприятиялги, да, цо упущениялги гьечӀон рукӀунаро, рагъичӀон цевечӀонги рукӀунаро, гьел рабочий моменталги радал рагъун къасиялде рекъон, къаси рагъун радалде рекъон рукӀине кколел чагӀи ругони, гьел цо-цо гӀисинал жал гьечӀонги рукӀунаро. Приказ о награждении почётной грамотой комитета от 31 января 25-го года за номером 20-25/25 за многолетний добросовестный труд, активное участие в проведении противоэпизоотических профилактических мероприятий и по итогам 24-го года приказываю наградить почётной грамотой Комитета по ветеринарии Республики Дагестан следующих работников: Магомедова Абдулатипа Саадуллаевича, заведующего Самилахской участковой ветеринарной лечебницы ГБУ РД, Хунзахское районное ветеринарное управление. КӀиабилеб, Омарова Абдулатипа Омаровича, заведующего Ахалчинской участковой ветеринарной лечебницы ГБУ РД, Хунзахское районное ветеринарное управление. Абдуллаев Абдулла Нурмагомедович, заведующий Ачлинским ветеринарным пунктом. Благодарность Минсельхоза Российской Федерации Дибирдадаеву Магомедсагиду Магомедовичу, ветеринарному фельдшеру Ахалчинской участковой ветеринарной лечебницы государственного бюджетного учреждения Республики Дагестан Хунзахское районное ветеринарное управление, за многолетний добросовестный труд в системе агропромышленного комплекса и большой вклад в развитие племенного овцеводства и козоводства, исполняющий обязанности министра Патрушев. Благодарность администрации муниципальный район Хунзахский район выражается Богданову Абубакару Исаевичу, ветеринарному врачу Буцинского ветеринарного пункта ГБУ РД, Хунзахское районное ветеринарное управление, за добросовестный профессиональный труд, ответственное отношение к обеспечению ветеринарного благополучия на территории Хунзахского района. Глава района Нурмагомед Задиев. Маликов Магомед Маликович, ветеринарный врач Харахинского ветеринарного участка. Магомедов Магомед Сагид Ахмедович, ветеринарный врач Джамбулатской участковой ветеринарной лечебницы. Малачиев Магомед Абдулатипович, заведующий патологического ветеринарного участка. Гаджиев Гамзат Гванзеляевич, ветеринар. Грамотой награждается Мухуева Зайнаб Касумовна. Награждается Хайрулаева Заира Магомедовна, ветврач Баталпашинского участка. Хайбулаев Дибир Гамзатович, заведующий.